Donald Trump e yián ammáttu furuf gorí diyé dé, gulam hoódin hámicá gulam táke dé, baccá hoódin hámicá baccá táke dé, gulam hoódin honóttot baccár zagar mazé zaiyóre tíyai nofáre. Yiántu mac 2 mac age onorá dekkíla dé yá, Donald Trump ore kintu Katarottú ekkán filin boccíc goijjé dé, ziyánor dam accíl dé US dholar 400 miliyon, yáni US dholar 40 kuthí. Éduggún thiañ ola ekkán filin boccíc goijjé dé kiyólla hoilé Amerikár loi ekká gom tái fare fán. Mogor Amerika ódde ki goijjé? 9 Septembor 2025 or mazé Amerikár bol loiyóre Israile Kataror uore hámela gorí di félaiyé. Zeré Hamasor lidar ókkol miting gorédde ofis asé, ei miting gorédde ofis yíanor mazé bodda uggúa etek gorí di félaiyé. Ziyánor zoriya Katare antas foijjonto gorí nofáre. Arob dec olaye yíayo nobuzíle kintu ar nobuzíbo. Yían loiyóre yían furuf óiye dé gulam hoódin hámicá gulam. Gulame zeto baccár kesmot goríbo gorouk, baccáye kintu sailé ódde gulamoré zeén mone hoó eén zulúm gorí fare dé yían yá furuf óiye dé yá. Zeén niki 7 Októbor 2023, ibár mazé kintu Hamase Israilor uore bodda uggúa etek goijjé. Ze etekkor mazé 1200 foijjonto Israili ókkole zan áraiyé, 250 foijjonto hóstej banai félaiyé, yáni 250 maincóre bondi banai félaiyé Hamasor lockor ókkole. Yár fore 13 Októbor 2023, 17 Októbor 2023, iínor mazé eto boro bodda hámela gorá cúru goijjé dé Israile Gazar uore, Filistini ókkolor uore, ziyánor zoriya kintu añára zani aijjó foijjonto aij 4600 foijjonto maincé zan áraiyé dé yían. Zeré hár dhoilla, hár kethagorir manúic asé. Yár fore Lebanonor mazé etek goijjé 8 Októbor 2024 or mazé. Ze etekor mazé 590 zon maincé zan áraiyé. Lebanonor hár zagaré milaiyóre Israile 4500 bar foijjonto Lebanonor uore etek goijjé hoódde. Israile hár ekkán saitor mazé 120 kilomitar eriyar mazé. Yár fore Októbor 2023, Ogost 2024 or mazé, thaim iínor mazé yó bodda bodda etek ókkol goijjé Israile Siriyar mazé. Ei loti aijjó foijjonto Siriyar mazé 140 bar foijjonto etek óiye hoódde Israilor torfóttu. Ei etek iínor mazé 208 zon beguná maincé zan áraiyé hoódde. Yár fore 31 Julai 2024 or mazé Israile etek goijjé dé horé Iranor mazé. Ogost 2024 or mazé yó zeré niukiliyar fesiliti asé, ére yó bodda etek goijjé. Tóile 2023 or lóti óre Israile Iranor uore kintu sairgúa bodda bodda etek goijjé. Ze etekor mazé 1000ttú aró bec maincé, pablik, militeri ofisar ókkole zan áraiyé hoitó sádde. Yár fore 19 Disembor 2024 or mazé Yomonor uore yó eir straik goijjé ódde Israile. Ze etekor mazé 15 zon maincé zan áraiyé, 42 zon maincé duk faiyé. Yár fore 24 Disembor 2024 or mazé yó bodda uggúa etek goijjé Yomonor uore. Éke fór mazé kintu Israile tinnán zagar mazé target goijjé. Sana International Airport, Al Dalaima Air Base, tarfor Hudaida hoiyóre zekkán gáñth asé, yíanor mazé. E etek íbar mazé só zon maincé zan áraiyé, 40 zon maincé duk faiyé. Yár fore onorá deikkíla dé 10 Januari 2025 or mazé kintu Amerika de UK loiyóre miliyóre bodda uggúa etek goijjé horé Yomonor mazé. Militerir ze hodún sait asé, íinor uore. Tói ammattá añára yíantu dekílam dé eriya, 9 Septembor 2025 or mazé Kataror uore hámela goijjé dé Israile, Amerikattú othar loiyóre. Kataror zekkán town asé Duha, Duhar mazé ze hodún Hamasor lidar asé, ei miting gorédde bilding yíanor mazé eir straik goijjé dé yá, hawai hámela goijjé dé. Tói yiána dec duniyai buzédde, Katare yó nize baze buzédde. 400 miliyon ola zodi ekkán filen boccíc dilé yó nomok háram ókkolóre óde óde ítara fisóttu aiyóre mari di féle. Añára zodi ei ziníccánore kéyal gorí dóile báiyain ókkol, bodda ekkán nomok háram íto. Toóddo kintu Katare eén hoiló de añára yíanor zuab di zaiyum. Mogor báiyain ókkol, añár buzá motafek Katar honó Iran no, Iranor díkka zuab di zaito. Kataror mazé nizoccó honó hátiyar nái, nizoccó honó hókumotor manúic nái. Kataror mazé zedúkkun militeri asé, bólke zettór bodda kemp asé militerir, íin foijjonto Amerikáttu diyé de yá. Septembor 2024or mazé yó Tunisia hoiyóre zekkán dec asé, yíanor mazé ekkán butor uore bodda hámela goijjé ódde Israile, air strike goijjé de, drone loiyóre. Tóile báiyain ókkol, yá dec asé de hotá motafek diyán dec, Arob decór bútore, Saudi Arabia, UAE, Turkey, tóile iín baki asé de yá. Iíne yó hondin fiça hái féle fattá sára. Yíaiyó zodi itarár bútore yunaiti noódde óile Alla zane hálot keén óibo Arob decór. Becbák Arob decór mazé kintu bodda bodda hámela ókkol óigiyoi. Tóile yar hokkán dec baki asé de yá. Báiyain ókkol, Filistinor adde Gazar hálotor uore bídiyo nobanai de kiyólla hoilé bídiyo banailé hámaha dahá za de estráik uggúa háa foré. Étolla bóliyoré aksar eilla bídiyo banaré aññí eboid gorí de, banaitó nosai de kiyá, cenelolla bicí hóti báiyain ókkol eilla bídiyo iín bana. Acá gorí onoráttu bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.